They take it by force. Strive. Yes, Jesus. No, it's the same thing. Strive to enter. That's why you Paul as it namdiyalwa. Hleze kuthi emveni kokuba ndishumayele izindaba ndilahlelwe phandle. I am fighting. Akubegqibele nama masenta. Akuthiwa kuba wamkela uYesu yongena. Yesu uyaya but ungangangeni. Ungangangeni. Kuthiwa wayengathayi, wayengaseli, wayengenye. Yes. But he knew inhliziyo yakhe uba injani. Kuthiwa beshumayela kamandi evusa nabafileyo. Uthixo cannot be misled by the miracles that we perform. IBhayibhile wazi inhliziyo zakho. Le nto sithi uYesu nawe strive. Strive to enter. Strive. You are here, yes. Usemasangweni. Ufikile kwi-outer court. But enter the inner court. After the inner court, don't stay there. There is a holy of holies. Strive to enter. Angayithatha not yo bangwelapha you work. Ilanto ethi iBhayibhile nilusebenza ukholole. Ngokungangazela ngokoyika hleze emveni kokuba ninqonywe ngabantu iba mikhulu imingcwabo yenu kodwa nithi kanti ningena nani. Strive to enter. Strive to enter. Strive to enter. Lethi iBhayibhile sithi sikubekile nxamnye wonke umthwalo nakho kubambezelayo sifike siqinele kwizinto eziphambili. Strive. If uPaul wayenkwantya ngalandlela, how much more kuwe? uPaul would shake xa kuziwa gospel. Eyona nto ibiphambili kuPaul ibingezizwe ezithilelwe ezinkulu kangaka. Eyona nto it was to enter. Kukungena ekuphumleni emveni kwento zonke. Le nto esithi uYesu strive. Strive. Don't be too soft in this life. Don't be too soft in your body. Uba ngabe umamela umzimba ungangangeni ngenxa yokutya. Kuthiwa indlela wayithanda ngako ukutya wayengenaxesha likaThixo, ayinaxesha lokutya. Uba ubeka ukutya apha noba ngathiwa kuyafastwa uyawusoloko sitya yena kuba abanye babangazimva ukutya hleze ungangeni ngenxa yoku kutya okuthanda kangaka. Into yokuba into yakunqanda kuphela akuchazele athi food was your problem. You could not enter here because of the food that you loved the most. Mkani kuma andinazi. Strive. Strive that you may enter. Strive. Strive to enter. Strive. Suyakelela and strive.